Vanga chu ama hi aloi hon apoimo dan na no chu. Tu last Friday in chun sports kanei u. Red House ahi ama hi. Red House ho chu nasatah a ahin lalo ahi. Football a nasatah a ahin lalo chu kalungdong ahi. Sports a chu la ajo jo jing tabanga um. Ipi tile tu chunga chu lalo ham ti chu kagel a hile. Ama hi kichip langa football langa akisonpi khat u ahi jeh chun. Ama na umlou chu kahin geldoh e. Ala nom uvin, hiche na a hin, kei hi school a dinga a oja khat kahi in, tuni nikho hin student ho le oja hin bolthei imacha kinei hih jongle katiuvin, thilpeh ding jong kagong uvin, ahiloule ipi ham, adammo lai in jong thei khamkham in, kajo khamkham uvin pan kalauvin, taonan jong kapang uvin, hiti chun, tuni hin igel phah louvin Pathen thilgon lhung ta jongle katiuvin, insung miten school memorial a ana mu jing diu jong kahin gong uvin, ajole ama vailhahna a, la khat a jong kavailhah nom uvin. Hiche lang chu kahin sah diu hin tin, hiche chu hin tin. Naomon chungchang a hin, sei ding tamtah aum in. Adeh in, janhi in jong apa koma kasei in, athusim chungchang a hin. Anu apa sanga jong hi, a oja ho hin kaha het joh ahi. Kisei khel lou ding ahi. Adeh deh in kei hin kaha het dehset in. Boarding a ana kium khom in, boarding a akium jouvin school a nikho khat sunga hin phat atamjo hi akimang khom in. Chapang ho hi, ama hi amit ha jong hitabang mi ahin, hitabang mi ahi ti hi akihe soh kei in. Hiche laiya lekha kisun bang hin, Naomon hi, ami hina hi, amasa hon ahin sei bang uva chu, mi jachat se ahiloule, ipi ham, thu idoh jongle mi mai mong mong ve ngam lou ahi. Hitabang mi ahi in, a school kaina sunga hin, achungchang ahung dammo ding hi, hichan hung inte ti hi, kana gel phah mong mong lou ahi. Ajeh chu changden ni a ding hin, anu le apa hin chuti ahin thum peh in. Changden na dinga chuti kithum chu kihon jong, kin jong, permission kana pe in. Ahile changden ni ajinga pat a hi school kai talou ahi. School kailou, anu le apan jong imacha hetsahna ahin neilou jeh chun, adammo ding chu kana gel phah lou ahi. Khat, ipi, ni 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 thum jou a, absent jou a khatvei school hung kai ahi. School akai sunga chu, school akai lou sunga chu, kholai a hi kavale na hi kamu jep jep ji ahi. Student khat chu dan apal keh a, jingkal kholai vah, nilhah kholai vah mu le, oja ho hi kitim jou lou ahi. Hichun school a hin, kin adammo chu imacha kana he poupou. School a hin ipi dinga nahung kai lou ham kati le, asei lou ahi. Veiyang ivet ngam lou ahi, aloi hon adamlou ahi ati. Damlou hijongle permission nathum lou jeh a application najih ding ahi. Kahoupi na chaina pen ahi. Hichea kahoupi chun application agang agang in ahin jih in. Application ajih in. Ajing langa pat in ahung absent kit tan. Ahile hiti chun ahung delay, ahung delay in. Ahile anu hin date 14 ni chun kakoma ahung in permission thum tavom in ahung in. Naomon hi upai aum tapoi, hospital kapui diu tai ahung ti. Hiti chun kakihou uvin, agang agang a apui dingin chun kakivailhah uvin. Ahile dam dinga kivailhah pa chu tuni nikho hin ginchat pha lou hel in, ipi ham, thinan achunga vai ahin hom kha tan. Hichun insung mite ho jouse hi kalainat piuvin, oja ho jong hin achung thu kisei phot phot le mitlhi pot lou kium lou ahi. Aban le, aloi apai ho jong hin nasatah a classroom a ama chungchang thu isei jongle hetman lou a mitlhi pot jong um ahi. Hichun sports akimang khom in, ahiloule ima jouse hi golnop chi chom chom, Teachers Day ho akimang khom in, phat chesa ho inung gel gel a chun lhasetna le kana ding tamtah aum in. Kagel a hile, kei hin, adeh deh in ka student ho hi kangailutna hi ipi ham tile, Hingpul dou ti dam. Kum seh in ahung let ding ule, Mun chom a school a kai ding teng ule ka vailhah ji. A upa Joseph ahin, Lupek ahin, Malsom Holoi ahin. Iti ham, ka student, ka ngailutna hi adai thei pon. Hichun amaho school dala jouse jong hi aumna tin chang uva hin, ahinau, achonchan u hi aning ka ai ka khol ji ahi. Hichun tunin Naomon jong hi ipi ham, ka itna hi asangin, chulai a lekha kisun bang hin kichep gosi lam jong hi, a aim in life jong hi kana dohsa ahi. Nang lit ding ule ipi nahi diu ham? Amaho class hi alang lang jing u ahi. School a dinga asin hah pen chu class 6 ho ahi. Hichun amaho hi alang ji uva hi kingai dihset ahi, umlou le hom ahi. School a mi khat umlou le hom ahi. Naomon hi umlou jongle kihe be lou ahi. Ahivanga chu ama hi aloi hon apoimo dan nanu chu. Tu last Friday in chun sports kanei u. Red House ahin ama hi. Red House ho chu nasatah a ahin la lou ahi. Football a nasatah a ahin la lou chu kalungdong ahi. Sports a chu la ajo jo jing tabanga um. Ipi tile tu chunga chu la lou ham ti chu kagel a ahile, ama hi kichep langa football langa akisonpi khat u ahi jeh chun ama ana umlou chu kahin gel doh e. Kagel a ahile, tahsa lama mihem hinan chun ka it mama uvin. Ahilou le, lhagao lamin jong kineppi umtah, vetjui thei tah chapang ahi, ka it lheh uve ti chu kasei hin tin, sei ding tamtah kagel doh nan, hijongle kasei lha thei pon, nei ngaidam uvin lang. Ipi hile, anu le apa, insung mite koma katepna nom chu, phat chesa ho hi ikingai gel teng le, lhasetna le kana jingin, hinkho kimangin. Hichun, hiche jouse hi gel gel talou a, ipi ham, Pathen a kingap lha a, chan chunga lung-oi ti pa hi Pathen mina inei diuvin insung mite, adeh in school a oja ho jousen tepna kanei u hin tin, aloi apai ho jousen ngailut vetsahna, chapang alen a pat aneo pen chan geiyin kithokhom in, memento khat kahin sem uvin, pon khu khat ding toh kahin sem uvin. Hiche chu memento chu Sir Khaimin hin choi in tin, hin simdoh in tin, chu teng le chun, madam te ho chun pon chu hin choi uvin lang, aman ahin sim sung hin pon jong chu hin khu pei pei uvin lang, chapang ho jong chu lasa dingin kajo le kahin kou teng le ready sa ana um leu chun. Naomon Memorial dia memento ka itnau, ka lhahnau thu neokhat simlhahna hin nei inge. Dear Ngamginmon, alias Naomon, this is the hardest moment in our life to say goodbye. Our hearts are not ready to say goodbye, and yet we are shocked to hear about your demise. You are gone too soon. You may leave us physically, but in our hearts, you will never be forgotten. We will remember the quality time we had in those short times. Goodbye, dear Naomon. May you rest in eternal peace. Yours loving friends and teachers, Tuilumjang JB School. Seat jong hi neokhat chapang ho hung tam thim ding ahin, hoilai a kadin diu ham. Amai lang sisi hi neokhat kisu. Onem a akihoulungna kom jong um ding ahi. Adeh deh a class 6 ho hi onem a jong akihou man behseh pon. Amaho asei chel jeh uvin hin aloi ho khat le ni jeh hin, apha ho jong asukha jin. Hichun class uva hi adeh in aloi apai hon jong iti ham asuhkhel tamtah um ding katahsan in. John jong ama Naomon lungnatna tamtah kabol doh diu katahsan in. Hijongle khonung chan geiya vangsetna lhung thei ding aum khah le Pathen le chapang ho ngailutna jal in Pathen min in nei ngaidam uvin ti chu toh kaga seidoh ahin tin, tunin kasei dinga kakigel, kakigomna jong kasei lha thei pon hijongle thei khamkham a kan seidoh chu hichan chu hin tin, seikhel seival abonchan Pathen min in kingaidam ute.